ngampat judan bat kaken hol jong ba adan menno ru hak sing san putih henai ka ai ka pelong yang ba balong uwei na tinongbot bat bon buram bahaya ba adan kadai ka jinglong ka sisur sisur ka joki bat ka jinglong ramba ka sisa ka joki ba yang na ka benta ka jonga ka jongpi bat na ka benta ka jela bro uwei ngakrenya kata hendang ka cinga tatian ba ngai hiru di kubur dia kata hadirin bagi ni ramba kila seng ya kini the voice of the people of the party ngas komen dulu bagi sud kisor ya kami ke party dan the voice of the people of party kabalanan ibu hakatin hasi dalam kasur jong upat ba tak nak kerten dulu kalau ada lupa kerten ke basngong i nama kanungdan kudu keseng-seng putih la kalau hak jela la deh kali kaban yang na undang pada voice of the people kadai kata seng-seng putih kepada ni ong hak kakdien kasi kasur jong pada bakadang long sisa kata keseng-seng putih kebayat lengkap baru pada ngiyo i bagi ni kinong yalam Kemdon niya kata ke jing lehe, kemdon niya kata ke jing slow sarong anda kilalong ginong nikmat. Patuo kan keli ya pi, hakane ke jok ke pemerintah ke barang ngibalong ngitip ke ke baca, lagalong hasilong, lagalong hari beli India, lagi watak ke percaya borok kawin, ngitip kot jaga lembat kuat internet. Hatu video imo makiwei kinong yalam seng-seng percaya, hamtang naga kilong nong nikmat. Bagi dia em na dia banyakan lengkap penumpang ba ngakanya kata ada kecil sisa nama bangayo i bagi dia kinong nikmat jong ke VPP la kalong nadu MP jong i Dr. Ricky Singkon bagi dia KMLA di mana the voice of people of party tendon niya kata kecil sohe ke jong i anda kinong nikmat ngiyo i bagi dia kinong nikmat kebayaan lengkap penumpang ba Kamdon kata mensiam kepala snow lalong beli langsung penyetol go pada henrai ke parti kumbala sut lasor ya ka daga kenteng to kesur upada kayen sisa na ka benta upada ngapwa pamandang sibol ni kay ngapwa pamandang tu ya ka por jopi lesi ngasala wandang hakawe ka por ngasayo pamandang sambham kan keluar mensiam lu namun dia di bawah mengenai mengenai pulut hanya kamera mengenai kata hari selepas nama berhasil pelajar kapor ngahapkan buram dia kapor hamtam ya pi di song song dengan song bagi yang jongi